sa katotohanan. Uwi na ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda. Partial shade, bako po siya exposed 100% sa sunlight. So Okay. sa nuyog po, igwa po kitang mga pili na tanom Okay. na pwede ta pong itanom sa irarong ang nuyog. Mga ano halimbawa nga sir, ako sir, kan nasa Camarnesor, sa mga parents ko kaito, sa mga lolo ko, nagtatanong kaming mais, minsan kamote. Anong mga sample pa sir ang pwedeng itanong tata? Nasabit mo ka sa bago, igwa man yung mga tinanom na gusto naghahanap ng saldang, igwa naman so parsley. Duman sir sa nangaipunin nin init, nin saldang, ano sir ang pwedeng mga samples ng mga tananom tabi? Ang mga pananom po na Opo. gusto may saldang kang aldaw, yun po yan sa mga gugulayon, sa mga agri-crops, parehas po kang mais. Pwede man po yan i-intercrop po sa nuyog o retanom, digdi po sa tao kang nuyog. Pag ang nuyog po nasa early stage pa, dahil pa po siya nasa reproductive stage. Oh, Kapag nasa okay. early stage, harababa pa po iyan, okay po ang distribution kang init kang aldaw. Okay. Pero po, pag nasa reproductive stage na, haralangaw na, may shade na po iyan, dahil po makakabuelo or dahil matubo kay maayos and dahil mabunga sa mais or sa mga gugulayon. Ang gusto po kaan, full exposure to sunlight. Kaya pala sir, ang antak ngaya, puro pagulong, pag medyo ababa pa ang, saradit pa ang mga nyog, garo okay pa no? Matalubo Kaya pa sir okay ano? po siya. Opo. Okay. Di ba naman sir sa mga maski nagdarakula na sa mga nyog, darak alangkawon na, ano pa sir ang mga example kan mga tanom na pwedeng itanom kan mga paraomata? Kami po sir, digdi sa Bukaf, Opo. dahil po ang areas na may tanong po kinuyog. Nagigwa po kami demonstration Opo. project kaito na pinunanta po kang 2015 Yes. na puon po kami kaining coconut-based agroforestry system na ang ginamit mi po is cacao. Kakao. Okay. Yun po. So, kumusta sir? Ang- Sige po sir. Ang cacao po, ang istorya po kaan, Opo. hali po yan sa ibang lugar, bago po yan sa Pilipinas, hali po yan doon sa South America, Opo. na dinara po sa tuya kang mga explorer na Espanyol. Tapos nakapadakol po kita kaaligdi. Ngunyan po, worldwide, ang kakao po is ang sarong produkto na kaipuhan, lalo na po kang mga manufacturers kang chocolate, ta wala po ibang replacement sa cacao beans sa paggibo kang chocolate. Bako po aron kang ibang products na pwedeng valuehan ki artificial or ibang produkto. Ang chocolate po warang iba, kakao sana. Ano po? So, ang naging problema po kang producers of chocolate, kaproblema po sinda kang production, kang Opo. number one raw material na cacao bean sa Africa. Kaya po so mga bansa digdi sa Asia, tropical countries, in-encourage po ninda na mag-produce kay cacao ta ang forecast. Nawara si sir. Ela sir na medyo nawara ka. Okay. Dahil sa tabi sir, napitol so audio mo po. Hello sir, madali lang po. Naputol po. Go ahead po sir, okay na po. Malinaw na po. Okay. So, saro man po ang Bukaf sa naimbitaran Opo. as agricultural school under Bicol University na i-encourage po na mag-produce ki cacao. Ngayon po, digdi po sa tuya sa Pilipinas, ang iguana pong established is ang Mindanao, sa Visayas po na nakapuo naman sila. Kita po digdi sa Luzon, kumbaga
neophyte pa lang po kita sa pag-produce ng kakao. Pero po, luckily po, digdi sa Bukak, nakapuon po kita kang 2016. Opo. Sa buka po, nagpuong kita kang 2016 pagtanong kang kakao. Opo, ito pong tinanom tang kakao, so hybrid varieties po, hali duman sa University of Southern Mindanao, na iyon po ang pioneer kang pag-produce ng mga hybrid varieties digis po sa Pilipinas. Igwa po kita digdi ka ito pa, yung mga kakao, pero so native varieties po ito. Okay man po ang native varieties, pero mas dakol po ang advantage kang hybrid varieties ki kakao. Ini sir na mga tanong baga sa mga backyard, ano yan, locally grown lang yan, locally species lang siya, or saan po siya hali? So mga haralangkaw na po, sa mga darakula na, usually po, so native varieties po yan. Okay. Na haloy naman po digdi sa tuya na nagtutubo. Kumbaga, pag sinabi ta po na native variety, usually hali po yan sa pisog, sa seed. Pero po, ang native variety po kaya, ang advantage po, resistant po siya sa mga helang, sa mga atake kay peste. Okay. Pero po, ang bunga po kaan, medyo saradit sana. Okay. Nata sir pala tabi, anong characteristics kaining kakao kung nata day siya kay puwanin masyadong init, okay lang siyang itanom sa nalalindungan kang nyog. Ano po ang characteristics kay niyo? Ang characteristics o naturalesa po kaya kang kakao, shade loving po siya. Shade loving. Opo, ang gusto po niya, dahil po siya masyado exposed sa init kang aldaw, ang gusto po niya, may lindong po siya. So, hindi po sa tuya, sa albay, sa Bicol, since ang dakol po sa tuya is nuyog, yun po ito ang naging estratehiya na itanong po siya sa irarom kang nuyog. Sa Mindanao po, ang dakol po duman is mangustin and rubber tree. Iyon man po ito ang tig-incorporate ng daki kakao. Ayun, kaya pala, ang nadalag tatakay sa high school kayo to, so pagkakanbakan mga trees, photosynthesis, iniwara sin na kayo ni Sir Karong Kayan? Igwa po sinda ki photosynthesis. Gabos man po na tanong na gaagi sa photosynthesis. Tayo po bagayan so kung paano sinda mag-produce isa rin nila pagkaon. Kaya lang po, so naturalesa po kang tanong, ang example po sa ruan ining kakao na gusto po niya so may partial or may lindong po ang lugar kung siya tigtatanom. Parehas naman po yan sa mga masitas ngayon, sa mga ornamentals. Igwa po kay mga masitas na gusto duman sa naiinitan. Ayun. Kaya siya nagdadakula, nagbuburak kay mga Igwaman po kang mga tanom, ornamentals na gusto duman sa shade. Ito po ba example sa mga indoor plants. Pag iyan po kaya tigbaliktad, so shade labing tanom mo duman sa exposed sa aldaw, or so sun labing tiglaog mo duman sa may lindong. Dahil po yan ma-produce kayo maayo. Sometimes nga po, natitigbak po yan. May mga arag pa lang ka na, ng mga klase rin tinanom. Bako man siguro, sir, ang characteristics kayo ni medyo matapo ba siya? Madali siyang magabot, madali siyang mabarita. Kung may mga bagyo, siyempre, maski siguro paano nakakatabang sunyog na dahil siya magulpinin maray. Kasama yan, sir, sa characteristics nindao, na medyo matapo, madaling magabot, madaling maraot. Ang kakao po, kung talagang super typhoon, maski po nga ni sa mga darakulao na kahoy, na napuputol po talaga nagagabot. Pero may management practice man po na pwedeng gibuhon na dahil po ma-uproot or mabari su lawas kang o su puon mismo kang kakao. Prior po sa maabot na bagyo, pwede po iyan i-trim. Haliw, purutulon po sa mga sanga, arli, kasabay po ito sa mga dahon, iwalat lang po sa main trunk, pati po sa diit na sanga. And ma-rejuvenate na lang po yan. Matubo manggiraray po yan. Kaysa po pag nabari siya o natumba siya, mas difficile po ang pag-recover po kaan. Ayun. Pag tinanong mo sir ang pisog kan kakao, either native o hali duman sa South America, mga pirang bulan o taon siya bago mag-produce na kan sa iyong mga pisog? Pag hali po sa pisog po, so tigsasabi ta po na sexual propagation, mabunga po siya pagkatapos pa po 5 o 6 na taon. Rolabig mong pala sir, Iyo po. Pero po kung sutiga apod ta po na asexually propagated, so ang pinaka
okay po kaya and proven na sexual propagation sa cacao is grafting. Ang grafting po iyo po yan. So may seedling po kita na nasa polybag. So sa taas na part po, tigpuputol po ito. Tapos tigtutubudan po ito kang sayon or sa puro kang sanga ali sa mother tree. Then tigbubudbod. After pirang weeks, matubo na po sa dahon duman. Pag sa dahon po matured na, pwede na po siya itanom duman sa area intended. Iyan po, within 18 months only, less than 2 years, pag asexually propagated, especially grafted, mapuo na po yan magbunga. Naramdaman ko sa pig-discuss kan sa ko ni Dr. Payong ganito. So, marketing, so sa pili baga, na itatakot mo naman sa rong sanga, tapos pipilion mo so babae o lalaki. Tayo mga arag pa lang ka na teknolohiya na pinagamit, mapili ka kan babae, lalaki, na pag nagka-match, yan, pwede mo na ito itanong palan. Pero sir, sa nyog, alimbawa ngaya ang tinanaman mo kang kakao pili o ibang klase mangga, mabubuhay man sir ang ano? I mean, parehas ba ang ano niya? Ang pagtalubo niya kung ibang kahoy man ngaya ang itinanaman sa iya? Iyo po, no problem po kung ang plantation mo igwa kang mangga or igwa kang pili. As long as ang cacao seedlings po na tinano mo duman sa tahaw, makaka-receive po siya at least 50% kang sunlight. Okay. Dahil mo sa sir kikaaga, halimbawa baga siyempre, pagdakol na halimbawa ngaya tinanuman cacao, tapos niya sa ibong may mga gulayon, dahil daw sir may magkaagaw sa nutrients, sa tubig, etc. para mapiktaran ining cacao. Okay, dahil po magiging problema, basta po aram po kang farmer, so standard distance of planting po na tiga-apod. Example po, sunuyog, 10 by 10. So, pagtanong po pang kakao, bako man po dapat haranihon po duman sa nuyog. At least po, mga 2 meters salit duman sa nuyog. Ngunyan, ang distance naman po kang kakao, magpuon sa sarong puon hanggang sa pangduwang puon, 3 meters po. Ayun. Duman po sa tahaw, kang 3 meters, since ang kakao kung bagong tanong pa man lang po, pwede pa man po duman magtanong kigugulayon. Anong klase nga sa nagugulayan ang pwede pa in between duman sa kakao? Buda niyog naman. Okay, kung ito po na mga niyog haralangkaw na, so shaded na po so area, dapat po, so sa irarom kang niyog and cacao, so shade-loving plant man po, araw po kang luya or ginger. Okay. Pwede palang burba-lutan, ano? Kaya po, kumbaga po, ang idea po kaya kaining coconut-based agroforestry system, aside po duman sa nuyog, igwa pang sarong produkto na madali po mag-mature, madali magbunga para maging sintabo tulos or income tulos ng farmer. And kung igwa pa po kay saro sa irarom kang kakao na pwede pa po itanom, mas okay po. Tanganing, ang nuyog po baga is hina-harvest every 45 to 60 days. Tama po. So habang naghahalat po sa farmer kaan, igwa pa po siya dapat other source of income. Ayun. Sir, kung tanaman ko ngayon pagulong, antak, so mga nagkakanap bagang mga gulayon, dahil daw maapektaran ang pagtalubo o produksyon kang iningayang kakao o iba pang mga itinamtang ano dyan, Google trace dyan sa laog kang compound, kang sarong, kang mga nyog, dahil daw sir magkaapektaran. Opo. Iyo po again kung sunuyog bako pa man po nasa fruiting stage, so harababa pa, so dakol pa ang sunlight na ma-receive kang tanom, no problem po duman sa gugulayon. Basta po, bako man siya haranihon duman sa nuyog and duman sa kakao. Pero ito po na 3 meters na distance, lalo na kung bagong tanong po sa kakao, tamang-tama po ito or buwelong-buwelo pa po duman sa mga gugulayon. Pwede pa po ngani duman ang 2 or 3 linya tipo pagulong o antak. Narundum ako sir kan nasa Kamsur ako, so tiyoon ko tapos sa father ko, nagtatanong pa sir nin mani. Ang mani sir, ano yan? Shade loving yan o partially ano lang yan siya? Ang mani po, sun loving po ang mani. Sun loving. Ayan po. Kaya pala so tiyo ko, so tinanuman niya medyo ano niya, sunyog niya, medyo bako na masyadong madahon. Kaya matalubos pala sa mani. Pag mauran sir, kumusta ang alimbawa, pag grabe nga yung uran, ang volume kan tubig niya grabe, naapektaran po ni sir ng mga tinanom na ini? Gabos man po na tanong gugulayon man o fruit tree, pag talagang grabe po ang uran, may effect po. Kaya dapat po ang tatanaman ta po kay ni igwa po kita ki control measure na di po siya maistakan masyado ki tubig na haluyon
Ayun. Imbis na po na buhay na, maapektuhan po ang performance sa kahaluyan, pwede po yan matigbak. Ayun, no. Especially po itong gugulayon, mas vulnerable po Iyo. ang gugulayon sa Oo. baha sa tubig. Kami po ngani mo niyan digdi sa buka. Iba po kami ki sweet corn, iba po kami ki vegetables, both common and high value. Grabe po mga sumuran. So medyo nagbaba po. So harvest ni bata, harvestable sa sweet corn. Iyo. Kahapon lang. 2 weeks po na medyo sumag sa tubig. Kaya so iba po, natibak po talaga. Ayun. Ano yan, sir? So acid content kang uran o sub-volume na garo ngayon nalamos o tulos na katalubo? Anong factor yan, sir? So volume po kang uran. Dapat po kaya pag nag-uran, masarong sumtulos ito sa daga. Ang uran po, pabor po iyan sa mga gugulayon. Iyo nga, Basta oo. po, at least 2 beses o sarong beses sa sarong simana. Pero po, suurual daw na uran. Yan, halag sa Tapos natipon po sa tubig, binaha sa lugar. Then, kaya inagugulo sa tubig. Iyo Iyo po nga, ito ang sir, grabe oo. talaga ang damage. Oh, garo sir yung pagpigay ka ng kan mga peste na magralaw sir ano pag moist yang maray ano. Igwa man po ki mga peste na kasabay kang tubig. Pero ang pinaka nakaka-damage po talaga iso tubig. Oh, okay. So paano kan sir halimbawa ngaya madahunon so mga nyog sigang uran paanong mangyayari anong sistema kan sir para maibitaran iyan? The nature kasi yan eh. Pero paano ang yung ato sabi mo ko sa bago nagkasarayang anong maray na sistema kan sir tabi? Ang uran po baga kaya, so siyempre di tama po yan Iyo po, oo. mapokontrol. Ini po na mga produkto, so iba po na pwede nang i-harvest kaysa po masayang, dapat po ito i-harvest na. Pero ini naman po na digdi sa coconut based, ang cacao, tested naman po siya na Ayun. di man siya basta-basta na nagagalan or natitigbak tulos. Dawa po medyo sunod-sunod ang uran. Mas kaya po kang mga fruit trees iyan kaysa duman sa gugulayon. Mas weak po ang mga gugulayon. So mas preferred din nila sir. Bata ang kakao bago niyan sir, pigi-export tata kulang ki tsokolate sa ibang bansa. Pigi-export sa tuya. Maray nasabi mo sir na sa Mindanao, garo full blow na sila duman, sa Visayas nagupuon na kita palan garo nagbupon palang digano. Garo na yung Iyo po. kita. Oo. Iyo po. That's why po nga ni kami po nag-establish po kami digdi sa Bukak duwang demonstration projects na coconut under cacao, duman po yan sa Bukak Moraro. Taduman po ang dakula na area ta, Okay. especially for laboratory activities kang estudyante. Tapos igawa pa man po kami i-develop duman na area, half hectare man po siya. Excuse. Ito po, ang niyog po duman dati, tulong tuon sana. So, sabi ko po, garo niya ko, bako inibagay duman sa Iyo. cacao production. Kaya Oo, ang oo. ginibo ko po, tinanuman ko po kasabay kan cacao. Nagtanong po ako kay Batag. Batag. Mas madali po magtubo sa Batag kaysa sa cacao. So naka-provide man po tulo siya kay shade duman sa cacao. And pinahudyan-hudyan ko po PDE nag-abot po ito medyo late na. So nuyog po na takunan variety. Ayun. So may substitute pala. Sir, ma-commercial ko na kita, ma-play mo kitang advertisement. Sa pagbabalik ta, sir, dakol pa kitang tutukaron, may kinarama rita. Hindi ako nagka-interest ako kanin, sir, sa sitwasyon na araw kay dakulang pala na produkto. And kakao pala ang saro sa pinakang maray na pwedeng itanom kung ikadakol naman yoga. Okay, babalikan na po yan, sir. Pakalis lang ka nagkapirang pagiramdom. Hi, ako ang voice-over ng commercial na to. Sabi nila gawin ko lang daw na natural. Paano ba yun? Siguro yung parang kape ko. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. May sarap ng natural na pinagsama-samang herbal extracts tulad ng Agaricus blazimuril mushroom, Panax ginseng, at spirulina na nakatutulong makapagpaboost ng ating immune system. Parang ganun ka natural siguro, no? Sige, magre-record na ako. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Available in Southstar Drug, TGP, The Generics Pharmacy, and at leading drugstores and supermarkets near you. Saro sa mga common na kailangan kan mga senior citizens ang katarata. Pag igwa ka kaini, malabog ang sa imong panghiling. Igwang puting layer na nakakover sa imong mata. Alagad mahal ang magpa-opera kan katarata. An iBerry sarong matibay na bulong sa katarata asin iba pang pigigikanan kan malabog na panghiling. An iBerry igwang bilberry asin ini made in USA. Epektibo man ang iBerry sa glaucoma.
pterygium, astigmatism, pamumula, nagluluha, magatol asin makulog na mata huli sa sobrang gamit ng cellphone asin computer. An iBerry mababakal sa Mercury, St. Joseph, Watsons asin sa saindong mga suking butika. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa saindong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpabooster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas. Pinaslakas. Sarong pagiramdom, hale sa DOH Bicol CHD. Dati, lumalabo talaga ang paningin ko dahil sa diabetes. At sa pag-inom ko ng iBerry, naramdaman ko na lumilinaw ang paningin ko. Tsaka bumaba rin ang blood sugar ko. Malagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ako si Dani, nangingisda. Nagkaroon ako ng katarata, iBerry, giinom na ako. Umaga, tanghali, hapon. Salamat sa iBerry. Medyo wala na, hindi makati. Malagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kadalasan kasi puro lang ako sa tapat ng computer. Mga 16 hours, kukunti lang yung tulog. So yung stress sa mata talagang napakahirap. Mula nung nag-iBerry ako, nabawasan talaga yung gamit ko ng salamin. 6 na oras wala akong salamin. Malagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Laking tulong nitong kidney care. Di ko na kailangang magpa-dialysis. Wala nang sakit sa kidney. Nanumbalik ang lakas ko. Naging normal na yung creatinine ko. Kaya nakasanayan ko ng uminom nitong kidney care. Totoo bang effective ang VCO o virgin coconut oil sa COVID-19? Ako nang magsasabi sa iyo. Effective! Ito si Cabsec Carlo Nograles. Sabi ng mga eksperto sa Department of Science and Technology, mabisa ang virgin coconut oil o VCO para mas mabilis na gumaling at pigilan ang paglala ng COVID-19. Mura na, effective pa, sigurado dahil gawang Pinoy. Cabsec Carlo Nograles, nagpapaalalang, kailangan natin magtulungan. Kung Joey, MSE, totoo bang effective ang infrastruktura? Mga programang magagayang talaga sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaunang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpabooster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas. Pinaslakas. Sarong pagiramdom, hale sa DOH Bicol CHD. Your destiny at the heart of Legazpi, El Palacio, the first enterprise development product of the Diocese of Legazpi. El Palacio, a unique place to spend and create memories with your families, friends, and loved ones. Homey accommodations with cable TV and Wi-Fi. Comfortable rooms with hot and cold shower with function halls. Perfect for wedding receptions, birthday parties, trainings, seminars, conventions, and meetings. El Palacio is conveniently located beside St. Gregory the Great Cathedral Parish, Albay District, Legazpi City. Come and visit us. When you experience El Palacio, you are extending help for the welfare of the clergy of the Diocese of Legazpi. For inquiries, contact 0936-921-1225 or message us through Facebook. El Palacio, your palace experience. Malikanta si Dr. Antonio Padayaw. Ako sir, panagritar kita sir sa bio. Makonsulta ako sa interesado ako magtanong kani. Babalikan ta agrikultura ta. Iyo ang mo niyan kay puwan ta sir sa agrikultura. Sir. Okay, sir. Hello, sir.
Okay, sir, okay. Sabi ko, sir, pag nag-retire kita, ano yan, balik kita sa agrikultura. Ay po. Okay. Ay, sir, sige po, sir. Kami po, sir, digdi sa BUCAF. Opo. So mga interested po. And siguro sa mga gusto po na BU employees Opo. Under the BUCAF Extension Office, may saro po kaming proposal na about to be approved. Opo. Na so interested po na mag-undergo kaining training regarding po digdi sa pag-produce po cacao under coconut. Kung igwa po ng mga BU employees na sa mga madali na mag-retire, mas okay po kaya kaining. Bako po so paka-retire mo, saka ka pa lang po maadal. Tama ka, sir. Mas okay po na 2 to 3 years bago ka mag-retire or even earlier, makanood ka na po para pag-retire mo, nagbubunga na. So we are very willing po na mag-assist, mag-conduct training, mag-share po kan sa muyang knowledge and skills, lalo na po pag hali po sa Bicol University ang participants. Kaulayan ko daw sa mga iba ming faculty members kayo mag sir. Lalo baga sa mga nasa entrepreneurship department baga ako, sir. May sarap kami kay Riba na involved sa kamote niyan. So pigigibo bagang pansit si Dr. Nolan Vilaro. Mga aron ka na may sana, sir, mga one of these days. Sir, apura kayo pala naunambitan mo na, sir, sa mga training. Sa halimbawa, sir, may pala sa Indo, may magtap na sarong grupo ng mga parauma o grupo ng mga NGOs. Uy, gusto ko man makaakod kayo ng cacao farming na bako pala na masyado kay puan ang sunlight. Pwede ka mo, sir, makontak? O saan po ka mo, sir, pwede makontak? Iyo po, pwede po digdi sa Book of Admin kay sa Samoya po na din kay Dr. Rosef BD. So siya na lang po ang po sa Samoya, matap sa Samoya. Then with our extension coordinator si Professor Eddie J. Gonzalez Jr. Then kumbaga mapag-urunan po iyan, ma-schedule, and kita po digdi sa Book of is ready man po ang area, ready ang technical persons, saro man po ako duman. And anytime po na kaipuhan, basta po ma-schedule and ma-organize po yan. Kita po ba, nagkaklase, tapos may no problem po sa muya. Ayun. Kita ba, sir, na sa mga mandato ang research and extension, sa mga partner sir, anong mga partners tango niya ng mga organizations na dakula ang naging partisipasyon kontribusyon sa inda? Kami po, both private and sa mga kairabahan taman po sa gobyerno, nakikater taman po yan. Pero recently po, ang mga naging client ni po are members of the NGO na tigtatabangan po na magkaigwa ki mga additional income aside from po duman sa tigkukuanan po talaga nila. So last po nga na training may na-involve man po ako is so sa Pili plantation establishment. Ang Pili po is endemic lang po talaga siya digdi sa Tuya sa Albay and Bicol region. So may nag-aarog man po nga kay ni sa ibang lugar pero di po ninda masyado na kukuha so paagi because ang Pili po ang climatic condition na gusto kang pili is ini po nasa lugar ta. And another po is nagbarakal na po sindaki planting materials kang pili so asexually propagated. Pero may nalingawan po sinda na saro na importante. Ang pili po kaya may lalaking pili tsaka may babaeng pili. Bako po arog kang kakao na ang kakao sa burak po kaan yaon na dyan sa babae tsaka lalaki. Mahiling mo na sa burak kang kakao kung babae yan o lalaki? Dahil po arog po kayo ni. Sige po, may mga fruit cultivars po na may babae tsaka lalaki. Arog po kan pili and rambutan. Pag arog po kaan, ang gustong sabihin po kaan, dapat may cross-pollination. Iyo po. Cross-pollination. Ang gustong sabihin po, so lalaking puon, mahalik po naman sa pollen grains. Tapos po, sa paroso, sa insect, so mapopollinate so babaeng burak para maging bunga. Ayun. Ini po na ibang fruit cultivar. So sa burak po niya, kompleto po duman may lalaki, so pollen, then may babae. Ayun. So sa egg. So nagse-self-pollinate po siya. Okay. So ano po? Igwa, sir, na cross-pollination, igwang talagang so nagse-self-pollinate siya. Opo, igwang self-pollinating. Okay. So kung gabos lang po
babae, so nakuha mo, orang lalaki, so dahil man po mabubuo. Iyo, so, iyo. so piece of the pollination, dahil ma-fertilize kumbaga. Iyo, tama ka dyan, sir. Nasabi mo, nabanggit mo sir kanina, so pili, endemic sa digi sa tuya talaga. Ibig sabihin, ang klema o ang naturalesa kang pili, talagang digi lang sa to makuha. Nabalitaan ko sir kan mga enot, garo pigatry ini sa ibang mga lugar. I think sa China yata, babalo man na ano yan, kopyahon. Pero di talaga nakukopya sir. Ano talaga ang pinakang, is it the daga, the soil, is it the climate sa Bicol region? Or ano talaga ang sa mga dahilan pa sir? O mga dahilan kung sa tuya talaga ang pili nagdatalubo. Kung sa daga po puta, pwede po na magibuhan kipaagi by adding mga organic fertilizers, ibang mga soil medium. Pero po ang klima, di po yan masasalidahan. Kumbaga, ang paros, ang init, ang relative humidity, kita po, digdi sa po yan sa tuya nangyayari. Sa ibang lugar po, iba man, that's why po, dahil nagtatribe sa inda ang pili. Ayun. Nakakontribute pa din sir sa pinisay mo kasabago tabi na ang ang dagata may volcanic mixtures sa Sorsogon igabaga niya diyan so bulusan di sa so Albay. Nakakatabang yan sir? Iya po, sarap pa po yan kaya ang pili po sa tuya or maski sa ibang mga fruit cultivars, mga magayon po ang pagtubo. Because ang klase po kidagata, kumbaga mas magayon po siya kaysa duman sa ibang lugar na bako po araw kainin sa tuya na volcanic soil. Kung pag nag-erupt po baga ang vulkan, bako man po gabos negative ang epekto po kaan. Iyo, tama ka po. So kumbaga nakadagdag man po yan duman sa makaipuhan kang daga na mga vitamina or mga mineral na nakukuha po kang tanom. Daron duman ko sir sa study ni Sir Ronel Juneda baga sa Bulus Asana yan sa Sorsogon Bay na nakatabang pala sa mga volcanic ash naman para mahali kung bay mahali siguro at least ma-regulate so pigapuntang red tide. Tama yan sir, mga araw ka na no? Bintahi ito sir ano? Iyo po, siguro. Pero ito po kaya bako ko po ito expertise sa fisheries po yata ito. Fisheries ito, tama sir. Pero pigukumparar ko rin subintahi kang presensya kan mga volcanic ash sa tuya yan na dakulang tabang magpalan. Okay sir, balikan ko na sir na pigsay mo kasubaago na nagatalubo sa gusto kang aldaw, gusto kang partially shading ngaya o shaded, etc. Nabanggit mo ka sir sa bago subatag na ang batang baga pag nagdahon, nakataklob siya naman sa kakao. Ang sir, alimbawa ini sir na mga tubo, sugarcane, pwede ini sir? Ang sugarcane po kaya di man po baga siya masyado na naglalangkaw. Opo. Pero pwede man po ining maging alternative. Pero bako po permanent. Kumbaga madalian lang na pang-remedyo kung wala ka po talaga dyan tinanom, tubo lang. Okay. Pero sa design po kang pagtanom kang tubo, ang natural po baka kaan is example sa sarong hektare, gabos po yan matubo. Kaya kung matanom ka po duman sa part kakao, dapat po ora po duman ki tanom para buwelo man po so okay. May space man po siya na at least sarong linya na 1 meter na intended lang po para sa kakao, then another 3 meters naman. Kung may mga tanom na po na tubo tapos i-insert lang po sa kakao, di po yan mabubuhay. Ayun. Because haranihon, may competition. Tama, Yun na po sindan doon. Bata ang tubo ba sir? Taraning-taning, halos taraning-taning na pigatanom siya, no sir? Pero dahil man siya na-observe ba distance niya sir? Sa tubo sir, may distansya bang pigos? Pag nagkalubo yan, dakol minasara nga sir. Iyo po, sa tubo po, ang kada linya po, 1 meter ang distansya po kaan. And sa sarong linya, magpuon sa sarong cutting na itanong mo hanggang sa pangduwa, 0.5 meter or kabangang metro. May distansya man. Opo, may distance ng planting man po yan. Pero ang bulan nga sir, bago magtalubo ang tubo sir? Ang tubo po, taon bago po yan i-harvest. Okay. Kaya pala kaya pala kami nagtatanong kayo ito. Tabigay mo sir bagang kalamay. Kag sa buhay kami. Ang Pulanggi area baga sir, puro siya matubo So, bigibong kalamay, balikot sa yan. Pag ang tubo ba sir, nasa mga manyugan man, anong epekto kan sir, tabi? So iba po kaya nag-resort na sa mga manuyog para po mag-egwaki additional income. Pero ang main po dapat na area para sa tubo is open field po talaga siya. Wala po siya wala po talaga siya dapat
ki kahoy or kini. The same man po sa pinya, so sa Camnorte po okay, baga. sa Camnorte Mananggad. So nagtanong man po sila ng mga pineapple under coconut. Ito po mga coco-based agroforestry system po itong inadapt nila na medyo dawa po may shade, which is day po talaga yan mainly kaipuhan kang tubo and kang pinya. Tig-adapt na lang po ninda para makuha po ninda so purpose na magkagawa kay additional income. Ayun. Daling ko mga sir, na-assign ako sa Camnorte for more than 2 years. Digdi sa Basod, sa ano yan, sa Daet, digdi sa San Lorenzo, pasirin naman sa Labo. Puro sa mga sir pinya ang kadaklan na nasa irarom kang sa indang manyog. Yun lang sir. Gano'n yung lang sir para magkaigunin income sir? O kumusta man ang production dahil siya masyado bang nagtalubo o okay lang sir? Opo. Ang pinya po kaya na na-prove po na okay sa climatic condition kang Camarines Norte. Kaya sa mga area po ninda na iguanang dating nuyog, dinevelop po ninda into pineapple production area in which nagkaano po sinda nagkaigwa po kay maray na resulta. Okay. I think 5 to 7 years ago, nag-igwa po kita dyan kay extension activities. So, sa direct access po baga, Iyo po. in which na-assign man po kami. Okay po to production ninda, except po duman sa pag-over ang supply, medyo dumanda po sila nalulugi. Ang sarong pinya, tigbaba ka na lang po sa indaki 3 pesos, 2 pesos, samantalang pag-abot po digdi kang retailer, 15 pesos na ang saro, 20 pesos na ang saro. So, ito po ang reklamo nila. Totoo yan, sir. Talagang garo na, so mga farmers man ang ganda, garo na baratuhan ka. Presyo, pag abutig di sa sentro, alangkawan na mga 15 hanggang 25. Bariga, sir, so alampay ta baga, part kang alampay ta, so fibers, itong pigamit naman sa paggibo kang alampay. Kaya, yan para gibod na naman sa Labo, sa Camarines Norte, yan, Labo. Okay, sir. Kaya palang sir, arog palang kanina, bako lang palang kakao, ngayon ako nalimanagan na bako lang palang kakao, bako lang palang ngaya ining pinya, bako lang ya patag, bako lang ngaya tubo, bako lang palang magulayong, kada ako lang pala lang pwedeng ilaog taligdi sa pigapunta sir na agroforestry. May iwasan pala sir ang sakop niya, sir. Iyo po. So, number 1 po, kung dakulon po kitang pili pagpilian na isabay tapo or itanong sa irarom kang nuyog. And aside po gani kaning mga fruit cultivars or fruit trees and mga gugulayon, pwede pa po kita mag-incorporate yung mga hayop o mga animals. Sir, yung manang gano, lalo kung haran kita sa salog, or medyo may sapa, Okay man po ito, pero, sorry po, meron. Okay lang, tabi. Pero ito po baga, kung may sapa, ang DNR po ngunyan is medyo mahigpit, ma-check po. Ipadagos po sir, Sige, tabi, sir. Para po duman sa interesado para kumaga magkaigwa na sinda keep lang in the future. Saro po duman sa about to be implemented mi po is ito po nganing coco-based agroforestry system na coconut po tapos nuyog tapos coconut. And sa irarom po, pag medyo huro halang ka na po so mga kakao, nasa 2 years na, pwede po duman ma-incorporate ki animals like ruminants, ito po na baka and kanding, or pwede po itong mga manok na laying, ito po na mga dala ko lang strain ki manok na, so di po siya nakakalupad, pati siya makahali. So, iyo pa po ito ang sarong magayon na kung may gusto po mag-adapt or mag-venture after the retirement, aside po kang nuyog, igwa ka na kakao, igwa ka pa bunay, or igwa ka pa ruminants. Ang ruminants po, digdi sa bukat, igwa po kitang small ruminants na karnero and kanding, which is, kung iisipon po and kung aram po kang kadaklan, harayuon po ang nutrient kumbaga na makukuata compared po sa urig. Yan po kaya na ruminants, kumbaga organic po siya because ang tigkakaon po niya, mga awot man sana and mga legumes. Ang urig po baga is feeds. And pag piglets pa sana, injected multivitamins, vaccines, dewormer, anti-diarrheal na yan po, nakakaon ta po yan. Tado yaon yan duman sa karne. Pero po itong karne kang karnero,
karne kang uri, lalo po kung less ang tigi-inject po dyan. Health-wise, magayon po ito. And so mga dai pa po nakakanamit ki karnero, masiramon po siya. Bako siya maanglo, bako siya, so may parong po baga. Digdi sir sa tuya, igwa na kaya na nag-atamang karnero for sale? Wala pa man sir? Igwa naman po. Si Mang Diit-Diit na nag-venture into sheep producing. Pero ang mas dakol po is itong kanding. Kaya lang po, bako pa po siya sikat sa market digdi sa tuya. Mas sikat po sa urig and sa broiler, which is, syempre po, grabe ang chemicals po kay ito. Di kita po digdi sa Bukaf. Saro po yan sa income generating projects sa under ruminant production project. Nagpapabakal po kita. Kung gusto po ninda yan padakulon, so babae and lalaki, or kung gusto nindang panghanda, or pangpulutan, ikaw po kita hindi po bakal. Nag-ulok sa iyo, gari mapagpulutan na pwede. Anong mga luto ng kanser? Pwede gan sigurong paras kan sa kanding baga, kaldereta, papaitan, marong ganyan. Pero tama ka sir, ang kanding baga mananggad, pigakaon ka, nagsabsab lang yan, awot. So, baka, human, mga awot mananggad. Yan sa pigapunta mga ruminants, ano? Tama po. Opo. Okay. Healthy, healthy food yan baga, no? Sa mga estudyante ta, sir, kasabay po yan sa piguturo ta sa enda para ini mga araw kaning agroforestry farming system? Opo. Digdi po sa Muya, sa Bukaf, embedded po iyan every duman sa technical subject. Example, kung ang subject po nila is ruminant production, duman po sinda i-expose sa area ta na kung sa inyo ang duman so baka, ang duman so kanding, ang duman so karnero, magpuon po sa lahi hanggang po duman sa marketing. So sa lahi, uno sa mga karakteristik, ano yan, tigbi-breed, pag nagpugbon, ano mga pwedeng ipakaon, ano ang pag-alaga, hanggang sa i-market po yan. Sa crops naman po, the same, magpuon po sa pisog, hanggang pag-land prep, hanggang pag-abono, pag-control key peste, paano maaraman kung pwede na i-harvest sa bunga, tapos so post-harvest operations. And may dagdag ko po, kaya medyo ako po personally, maugma na face-to-face na kita. Ang agriculture po, dipisilo na itukdo online. Iyo mga sir, paano mo muna ituturo mananggad kung ano yan, online kita ka, muna nga tabi ang abono, muna nga pagkalot kayo niya, muna pagpalalo, mapagana, imagine ko sir. Lalo ko yung mga demo, dahil kita sir na demo farm dyan, sir, maliban sa pag-isaya mo sir na hining sa agroforestry, kung pa kita mga ibang demo farms dyan, sa ano yan, sa iba pang mga agri-products, mga vegetable? Opo, digdi po sa Bukaf, dakulon po kitang classic demonstration / laboratory / IGP. Kumbaga, so ang IGP ta po kay digdi is established na. Ngunyan, dumanta po tigi-expose sa mga estudyante para nahihiling po talaga nila. And ang saro pong katugon-tugon po kang admin, aram taman po baga na diiton ang estudyante na gusto mag-take agriculture as their course. Ipahiling ta na sa agriculture, igwang income, igwang sintabo. Dawa iyan mapagal, pero pag na-emphasize ta sa estudyante na may income, may encourage yan. Especially, ang saro sa target is after graduation, mag-put up sinda ki business ninda or mag-self-employ sinda. Iba okay man po, so mag-employ sa... Pigapunta sir na agripreneur, maging agripreneur sinda, no? Iyon po. So, kita po digdi po sa Bukaf. So, depende po sa subject kung crops or animals po yan. Daman po sinda i-expose, papa-experience sa iba-ibang mga laboratory / IGP / demonstration areas na po. Both digdi po sa Bukaf main and daman po sa Bukaf Mororo. Sa Bukaf Mororo, mabanggit ko na po, daman po kuta ang mahiwas na area for laboratory activity. Nasa I think 84 hectares po ito. Pero ang issue po duman na medyo haloy na po na naging problema kang Bicol University.
are the illegal settlers Yes, or oo. squatters. Bata po mga maisugon po. Yes, sir. Medyo... Sir, dakol pa ko tang ihapot sa imo. Dakol pa tang pag-restaurant. Kailang inabot na kita ng oras. Alas 10 na. Sir, baka may mga di ako na ihapot sa imo. Baka may mga gusto ka pong i-disseminar pa ng mga informasyon, mga programa ta dyan sa Bukap. Please go ahead, tabi, sir. Okay, so kami po digdi sa Bukap, sa pangaran po kan Samuyang Dean, si Opo. Dr. Joseph PBD. So willing po kami na mag-extend kan Samuyang services, kan Samuyang expertise naman po sa mga interesado Opo. through extension, in coordination po duman siyempre sa BUEMD. So kami po, mahalat sana po kami, masabihan lang po kami, and pag ma-schedule, very willing po kami. And lalong-lalo na po sa mga katrabahota po digdi sa Bicol University. So mga about po tutorial, if interested po kamo na may libangan po kamo and may income na maabot po sa indo with regards to agriculture. Bako lang po digdi sa coconut based, pwede man po ang vegetable production, pwede man po ang urban gardening, pwede man po itong sa animal production, and ilagdag ko na po itong sa sweet corn production na tatao man po kita kaan, which is magayon po ang income kaya niya in just 75 days. Balik tulos po so capital ta, and madali po siya ibenta. Diyan po kan isabi yun, nagtitinda po kami diyan, so madali po maubos. And thank you sa support kang Bicol University. Okay. Maraming salamat, Doc. Salamat. One of these days gusto ko magpa-share sa imo, Doc. Makaukod pa akong lalo kaning mga figururan ta. So, salamat po. Yan po ang sa tuwing bisita ng pagkaaga, si Dr. Antonio P. Padayaw, ang Bukap Business Affairs Coordinator. Datoy pong pag-restore ng pagkaaga, ini may kinalaman po sa coconut-based agroforestry farming system. So, sa pangalan po ginaraykan sa tuwing mga pag-iribo dyan sa Bicol University, sa pangalan kan sa kanyang partner, si Professor Rosette de Matera, sa pangalan kan mga opisyales kan Bicol University, headed by our President, Dr. Arnulfo M. Mascareñas, siyempre pa sa tuwing Vice President for Research Extension Management Office, si Dr. Louis Amano, siyempre pa ang Director kan Extension Management Division, si Professor Weng Soylo, si Ma'am Samuyang Dean sa CBEM, si Dr. C, ang Deanman kang Cal, si Dr. Lopez, si Ma'am Samuyang CPRO, si Ma'am Renelyn Bautista, and sa gabos-gabos na so staff kang EMD, maray na agap po sa inyong gabos. Sini po si Edgar Barameda, salamat kan sa inyong pagkantabay hasta sa masunod na Webes, tigdi po sa inyong programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Thank you, good morning. Napasaindo ang programa. Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Webes. Digdisa na sa Radyo Veritas Legazpi.